Niin. Teemme energipanuse armastuse ja armastuselle. Kutsumme armastuseen teille. Teidän on mukava sen, että hakka hinkama mõnusalt, pehmät, sügavalt. Iga kord välja hinkates lõõdes oma keha järjest mõnusamaks ja mõnusamaks, pehmemaks. Ja avama seda iga kord, kui sa välja hingad. Nii et sisse hingates tunne, kuidas sul seda... Jah, sisse hingates tunne, kuidas seda avaneb, avardab. Ja välja hingates lõõdvestad selle avardumise sisse. Tunne, kuidas su keha muutub äärest mõnusamaks ja pehmemaks. Nii füüsiline keha, kui ka emotsionaalne keha, kui ka mentaalne keha. Sinu mõtete vahele tekib rohkem ruumi. Mõnusam. Mõtted muutuvad ilusama, helgema. Tunnete, kuidas sa ajad oma juured jälle maa südamesse, armastuse keskusesse ja tunne, kuidas see kõige tugevam armastus, mida sa suudad ette kujutada, kõige ilusam vastuvõtvam ja lubavam armastus, mis seal on, on nüüd sinu juurtega ühenduses ja läbi sinu juurte jõuab see tagasi jälle sinu. Tunneta, kuidas see armastus jõuab sinu südamesse, nii et sinu südames järjest rohkem avaneb. Võtab järjest rohkem armastust vastu. Ja iga kord nüüd, kui välja hingad, lased selle armastuse mööda oma keha laiali. Mööda oma füüsilist keha kõigepealt jälle kujutate. Tunneta seda lihtsalt kujutate, kuidas see tunne on, kui armastus mööda su keha laiali valgub. Lase sellel toimida. Lase sellel toimuda, lase sellel jõuda sellel imelisel. Tervendaval armastusel igale poole oma kehas, igasse valutavasse kohasse, kohta, igasse pimedasse nurgakesse, kõik saab armastusest üle ujutada. Samamoodi su emotsionaalne tunneta, kuidas su emotsioonid, sinu tunnete maailm, kõik sinu emotsionaalne maailm, oma emotsionaalne keha. Võtad sisse armastust ja lased selle igale poole oma kehas, oma emotsionaalses kehas laiali valguda. Tunneta, kuidas kõik valu muutub pehmeks ja mõnusaks. Kuidas sa tunned, kuidas sa oled lohutatud sellest tundest. Kõik need pinged ja tunde maailmas leiavad lohutust. Ja samamoodi sinu mentaalne keha. Ehk siis sinu mõtted muutuvad, nagu ma juba enne ütlesin, helgemaks, armastavamaks. Kõik see ruum, mis on mõtete vahel, on armastust täis. Võib-olla sul on mingi visualisatsioonid, mida sa näed teoses sellega, kuidas sa tõmbad armastust läbi maa. Läbi oma südame ja lased selle igale poole oma teada jää. Minu süda on avatud, minu süda on armastus täis, minu süda kasvab. Minu energeetiline südame ruum avardub. Tunneta, kuidas tõmbad kogu universumist oma südame ruumi armastust, võimendust sisse. Palun vabandust, et te peeretavate autotest, kes me siin mööda sõidavad. Meie jätkame selle armastuse tundi. Igale poole oma kehas saadame seda laiali. Ja nii sa tunned, et mina oled armastus. Sa oled lihtsalt armastus.
Kuidas on olla armastus? Kuidas on olla armastus? Kuidas on olla armastav ruum? Tunne, kuidas sa võtad sellesse armastavasse ruumi nüüd kellegi, kes on võib-olla olnud problemaatiline siis. Kuidas sa tunned, kuidas sa võtad sellesse armastavasse ruumi, mis sa oled? Võta nüüd keegi, kes on olnud ja sinu jaoks problemaatiline, kellega seoses sul on nagu haiget saanud tunne. Võta ta sellesse armastavasse ruumi, see on kõik, mida sul on vaja ette töötada. Ja tunne, kuidas ta saab sellest lihtsalt osa. Ja tunne ja kujuta ette, kuidas tema olemine muutub. Milliseks see muutub? Lihtsalt vaatle. Mis tänu sellele tema olemuses muutub, et sa oled võtnud siia oma armastavasse ruumi? Ja nüüd tea, et kui isegi see inimene, kelle suhtes, võibolla, kes ei ole sinu suhtes kõige paremini meelestatud olnud, kui tema olemine muutub tänu sinu armastusele, see muutub pehmemaks ja mõnusamaks ja heatahtlikumaks. Siis mida veel on võimalik enda armastusega korda saata? Lihtsalt mõtle kõikidele nendele võimalustele. Võib-olla isegi ei mõtle, võib-olla sa kujutud ette, mis kõik veel võimalik on. Tänu sellele, et sa armastad. Tänu sellele, et sa valid armastada. Aitäh sulle, aitäh, et sa valid armastada. Ja nüüd võtame kõik meie siit. Oma energeetilise panuse ja anname, saadame Kailile number 3 peal. Ma loen 3. 1. Kaili avab ennast veel rohkem, et meie panused ka tema niivad. Ja nüüd me lihtsalt võtame ette, kuidas me saadame oma energeetilise armastuse panuse Kailile. 2. Ja 3. Saada talle. Võta vastu. Super. Suured tänud.